Nos a entregá un karta awe na UPB kaminda nos a indiká na nan ku nos eigenlijk keda sumamente desapuntá ku nos a tuma nota ku nan a manda un karta pa pidi un reunion di Konseho Insular pa dia 21 di yüli awor. Den e reunion aki nan ta pone komo punto di agenda ku nan kier nombra un diputado. Awor nos a keda hopi strañá pasobra nos a manda un karta pa UPB promé i tambe nos a sinta ku nan na mesa di gezaghebber, kaminda gezaghebber a invitá nos tur komo lidernan di frakshon pa sinta huntu pa wak si nos por yega na un posibel solushon pa e koalishon. Nos a indiká na nan ku nos punto ta ku Joselito mester bin bèk komo diputado. Nos a pone esaki tambe den nos karta. Lamentablemente nos no a kontesta riba e karta aki, pero sí nos a tuma nota ku a dal bai numa yama reunion pa dia 21 di yüli awor pa nombra un diputado. Entonces pa nos esei ta mustra nos ku ya kaba UPB tin su koalishon formá kaba. Nan tin nan, mi no por bisa bo ta ken tur ta parti di dje, pero e ta duna tur indikashon ku nan tin nan koalishon formá kaba pa asina nan por nombra nan diputado. I esei ta pone ku nos tambe eigenlijk ta wòrdu hinká den un huki ku nan no kier pa nos ta parti di e koalishon mas. I nos ta deseá nan un tur klase di éksito ku e formashon nobo di un koalishon nobo pa Boneiru. Pa mi e punto mas mas jammer di i tristu den henter e situashon aki ta ku bo tin no tin muchu tempu mas a sobra. Ta un periodo ku a keda awor aki tabata pa yega neti na final pa sòru pa nos por hasi kosnan ku nos tin pa nos hasi pa nos komunidat, nos kayanan, kasnan pagabel pa pueblo, terenonan ku mester sali pa yuda nos komunidat, yuda bonerianonan. E situashon urgente di Silibon i Lagun ku mester atendé kuné. Pero bo ta mira ku esakinan no ta haña importansia serka e koalishon aktual òf serka e partido di UPB awor aki i bo ta mira ta diskushonnan i kosnan ku mi ta bisa ta innesesario. Pasobra awor aki te na momento ku bo bai nombra un diputado mes, e diputado mester bai drenta den e trabou ku tin ku bai hasi. Te ora ku e drenta, e konosé kon tur kos ta traha, e konosé tur e hendenan, te na e momento ei ya kaba ta tres pa kuater luna a pasa te ku bo por kuminsá na hasi algu. Antes ei mi ta kere no ta no ta yuda i kumbini nos isla atrobe pa atrobe nos tin kambionan di diputado, atrobe nos tin un situashon kaminda tin instabilidat den gobernashon i mi ta bisa ta innesesario. Si tabata tin problema mes ku Joselito Stasia komo diputado mester a sinta na mesa papia riba e puntonan aki ku ta kosnan ku no ta bai bon, anto asina nos por a mehorá nan, Joselito por haña chèns pa mehorá nan pa asina nos por a yega tòg na final ku e koalishon. Antes ei mi ta bisa ta No ta bon ku no a duna nos lito e espasio ei i chèns pa por a traha riba e kosnan ku nan ta tin komo puntonan. Awor nos sa ku naturalmente nos lito no tabata di akuerdo ku sierto kosnan ku nan tabata ke pasa i eseinan tambe ta kosnan ku nos komo partido a bisa fuertemente ku nos no ta bai di akuerdo kuné I p'esei tambe nos ta mira ku awor aki nan no ke pa nos komo MPB ta parti mas di e koalishon aki, p'e rason aki tambe ku nos no ta di akuerdo ku vários kosnan ku nan kier a bin kuné ku ta straño i nos a bisa nos t'e awor aki pa goberná i sirbi nos komunidat, anto nos no t'e pa yuda i sirbi kompinchinan di partido. Anto esei lastimamente awor aki ta wòrdu nos a wòrdu tumá na malu pa e situashon aki. E karta ya ta sirkulando en diferentes medio di komunikashon. Tin algun reakshon di señora Salma Silveri tokante esaki? A yama bo, bisa bo algu? Bon, Salma mester duna su splikashon di su mes riba kon e ta mira e kosnan. Nos sa tambe si ku Salma bisa ku e no ta di akuerdo ku hopi kosnan ku ta pasando, ku tabata pasa den koalishon tambe, pero e ta keda na Salma mes pa splika kon su pensamentu ta i kon e ta mira padilanti pa ku e koalishon ku tin. Nos no sa presis si nan ken ta bai ta parti di e koalishon aki. Nos ta tin tur indikashon ku tin un koalishon formá nobo, pero nos no sa di ki forma. Dia 21 awor nos lo mira ta ken ta esnan ku ta sostené e diputado nobo ku UPB ke bai nombra.